Creo que están contados. Que van contados los. Yo ya, vamos. Diana es mi ciudad favorita. A mí me dicen que ya la zapatilla no creo que está este mes que está. Ah, yo la mía ya tengo, ahora tengo que yo. Hola, buenos días. Sí, gracias. A este Partido Popular del Medio. Vamos allá. O público é servizo, o privado beneficio. O público é servizo, o privado é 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 beneficio. Que sí, que sí. Vale, pero de atrás que ir avanzando. O goberno ten que saber e sabe que si gaña ten que gobernar para toda a cidadanía, non solo para unha minoría. E iso, e agora tócalle a educación e a sanidade, cun obxectivo moi claro: rematar co estado de bienestar e pasar a súa xestión a mans privadas. Nos costou conseguir un estado social e democrático de dereito. Compañeiros, compañeiras, amigos e amigas, un cordial saúdo en nome de toda a estructura da Unión Xeral de Traballadores en Vigo.